Ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑтлӑ ҫӗре куҫараҫҫӗ-и? Нумай хваттерлӗ ҫуртсене лайӑх юсаҫҫӗ-и? Кун пирки паян Раҫҫейри строительство министрӗ Михаил Мень регионсемпе селекторлӑ канашлу ирттерчӗ. Видеоҫыхӑнӑва Михаил Резников вице-премьер, республикӑри строительство министрӗ Олег Марков тухрӗҫ. Раҫҫейре кӑҫал ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа 5000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта юсанӑ. Ҫӗршыври строительство министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, юсамалли ҫуртсен шучӗ кӑҫал 30 пинпе танлашмалла. Хӑш-пӗр регионта авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакан ҫынсем ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе кӑмӑлсӑр. Ун пирки тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тӗл пулнӑ май пӗлтереҫҫӗ. Нумаях пулмасть Калуга облаҫӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне строительсем юрӑхсӑр сайдингпа ҫурта витме пуҫланине палӑртнӑ. Ростов облаҫӗнче нумай хваттерлӗ 20 ҫурта юсанӑ тесе пӗлтернӗ. Анчах та тӗрӗссипе, Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем вырӑна ҫитсен ӗҫ вырӑнтан та тапранманнине пӗлтернӗ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарас енӗпе те хӑш-пӗр регион кая юлса пырать. Кӑҫал 177 пин ҫынна куҫармалла. Пахалӑхсӑр ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекенсене пӗрлехи реестра кӗртеҫҫӗ. Унта халӗ 70 регионти 604 ҫурт. Регионсенче ятарласа хӗрӳ лини ӗҫлет. Чӑваш Ен лайӑххисен йышӗнче. Раҫҫейри 86 субъектран авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарассипе пирӗн республика 30-мӗш, тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерессипе 20-мӗш вырӑнта. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.